pesar creíme lo que está de mi poina despertador guaraní, porque está en de leyenda de vuelta para llevar. Aquí te digo la leyenda del cururú, ya graciado leyenda del cururú allá. Ya graciado. Era ese nunca nada me paga. Mira, o bebé está es anda y me pone a simplex o pitamos bebé la cururú. cururú. Hoy cope ñanatire, la vida, su filosofía de vida. Vive escondido y en las tinieblas. Ah, cierto, y tego. Y voy en la sapo cancionero y te sabes feo y contrahecho, por eso de día tu fealdad ocultas. Y voy en la música. Claro, esa música dice así. Oye, ya para la clurupe, sapo cancionero. Sí. Bueno, tenemos otra leyenda. Sí. Pero pilla gracia. ¿Cuál casi hay 20 más? Pilla gracia. Leyenda del caí. Caí, pero la caí, ¿cómo casi hay hoy? No, la caí, mandé. El único animal que a mí me gusta tener así como mascota es el caí miriquina. Pico. A mí no me gusta ni un animal, ni perro, ni gato. Y la arecoa. ¿Arecoa? Sí, obvio. No sé, la lorito oga. El lorito oga. Lorito oga y cheroabe. ¿En serio? Sí. Bueno, ya mira esa para la caí o nacer dentro de la leyenda acá en el país. Esa para tu vamos ya poner la caía de la caío ya poner. Pepe. No, ahí nace. Pico. A la mitad iba a te ir a matar. Yo voy a esa pensó imita y pero yo pijo guarasa mata los guapillos. Ay, bebé. Llegó en la caí va después y mira, tengo yo pico ale mira acá en ella, sí, está yo pico le mira acá. Mata la arasa, naranja, mi mata la yupi me acoye. Sí, no, inviteo, pero no llegó en la caí, pero pero esa con la te invitado a convertir la caí. Hoy te invita y según cuenta esta la leyenda se llamaba Beruí. Beruí, andas en mosca. No, peso ni en bojera porque no pitai. La hija y tú. Mandé, peso y co. Jalan Beruí y pero mene oreco la ipupe tajira y tema es la y tú, mira, no pitai este oingo, no pitai con la Beruí. Bueno, y travieso a olla o su pejape olla o pare. Ella se me ha hecho cosa y se tú a ver la cosa y ya graciosa o pucare y llegué la hice. Perdona, ya super cuera. Exactamente. Bueno. Ahora coja este picardía de igual muy pa. Jala iña can atalaya. Angaite esa de super arroyo rebe. O tan o pope y de itaja mai. Ñande. Pero ahí la merui. Ya pelira. No puta de hoy. How piga tu yupi la mata de bebé. Yupi mola. Ani no esa te la iba pu va vira mío ya. Oye, tema ese. Iba mata. Bueno, a peso de coja. O cruzado un cahu ya pesa de árbol en árbol dice que este mitad ahí. O pope iba mata y pete otro iba mata. Pico, con la meruí. A pei peligroso cochera y ahí con la ya pota casi subí. A peso y coja. Usted pete ya pe la iña amigo cueran dije ya haya guavirá putaje o menos anga o se vagina eso y la veru y la socio cuera mitad y cuera al menos la 10 y me dijo yo pillo ay ve la ira mata un babe y ya hubo güey y ya hubo la ira mata hay man dijo uy cuál la fruta bueno upe me tiene caraína y bosamilla pe ya da maoía ya tiene la caraí o ajeo o hasata hina la ira güey la voz que peteína. Pepe hoy llega imagina la Beruí. No, Beruí, te hizo se acuerda de la ira mata, o pobre ira mata y pesa a bebé. La cariña en bajite. Pico. Y oye, la mitad y cuera mira se en bajite eso. Eso es yupina, eso era la Beruí pico. No. Na bebé más o menos la voz que ve. Hoy mijina o Pepe la caagüi pora. Caagüi pora. Así se llamaba. Caagüi pora ven ahí el hada del bosque tipo Ñangarecoa. Hoy coape caagüi le pesa o correo cuidar pesa un animal o se la icuaba como caagüi yarui o lo mismo también en la caagüi pora caagüi yarui la Ñangarecoa pe bosque. Pero nada, ahí la oye esa, sino que pora vai ser fantasma do je sai. Pego pora de eso de caagüi pora. Vos sabés que hay una compañía también acá en Paraguay en un distrito caagüi pora se llama. Pico. Caagüi pora, muy tico. Y todas esas cosas hacia Alto Paraná. No, caagüi pora. Caagüi pona.
No, Caguipora. Cahuipora, pues éramos el fantasma Sí, de... o Pebio ya puedo un trabajo un Boy Scout. Pico. En fin, oye, pues ¿cuál es la que hay tuya? La mitad y cuera. Famoso no pesa. No, ellos pidan de usted, se ahora este y cuando pata y nada, entiende más, este quiere ir y a pala o a virar puta. Hañe más la cara ahí. Había sido ojendu y nada en la caguillara. Cahuillara. Caguilpora. Cahuipora, sí. O mañana se queda poco rejita pe mitad caja esta partida y na pe respetar la cara ahí de da pe eso. La mitad y cuera. Pero iba hizo... Apa, la ya pues ya reje y su o esa fia ni la pora besa. No, ya ne mitad no vale. Cuando ya que llevo ya ahí. La mitad y cuando que pero y la que ve, la que sigue. Jaupe eso bueno, eso. A mí que vende posible porque si es poi peyuta con el abajo y copaite también se ve animales. Pico. Caiu que tá pendendo isso. Oye, pues mi hija, o buscar ese cuadro. No lo vi ahí el tema. A la cara mañana se coge usted y la guavira. Entonces imposible Caguillara ya Caguipora. Cahuipora imposible. O maldecicio, coge y peyuja o se mila caí, mami. Ma, en mi uña convertida ahí, la convertí para ahí que caí. Pico. Mañana mi pesa la mitad fuera hoy yo. Sí, pesa no. Una ilustración ya. Se hago ya cada estaban afuera. Yo Valenta vengo con leyenda del show, iba que cuenta la leyenda que en un árbol se encontraba, ¿veis? Sí. A peisa ojo cruzar na la cara hija y super umie se vitamina la vende va ve, oñe mejor mía. Hay posila pora. Cahuipora. O pecho, ahora con la imagen, o pecho se hay copa este y en el momento. La veo en la cara ahí. Cahuipora. Esa pasa te cosé. Allá de, ya ni más. imagina. Mira, tú, pero Elena se está más sabe mi tacuera o yupillo, ahora se mata. Sí. Este ointe con la cara. Este oín tengo. Está bien. Tengo que me yupia que ahí me la mata mía. O peareja de oín de que me negoció la caída. Caída, pues ya tú te dos asayos después la cago por acá, me convertí en la caída. Ay, menengo, porque la abuela con doña Ngareco se dice porque en serio, te teniendo pues. O sea que Perú y oíste. Ay, menengo, Perú y versión femenina, pa. Japeisa la mitad cuera, lleva yupillo ala y la mata. Y vos sabés que pensando bien allá en el mami, la caícuera, pues copaite, oña en día. Castigado. Castigado. Tepe, y hoy con su igual y la mitad. Ya tema caído ese güey. Tema caído. Ay, casi con la con la mitad, esa cosa, yo vi con documental, vi la vida y la conducta, los comportamientos y eso de los monos. Pero, y casi ahí te digo, cuando nada más yo me teatro hoy pedí refugio allá, oye, ya puedo de la entidad binacional, a pe refugio, pero hoy pedí y no hay que sea la hijaula, porque hoy que éramos Pepe Sarambio ya po, o pe éramos mío ñangarecoa, Pepe, oye, ya antes estoy como, pero allá, hoy como, hubiera matar allá. Pero en ningún caso en este hija pues jarecue, de cuando a mí me da para allá po, hoy apaite un mi bolsa mía. Y mi bolsa de basura mía, hoy apaite. Oye, ya paite pero ya y casi aire. No, y casi aire. Ya no, pero y este no, pero paite puro te amo No, pues ahí. Y tiene la característica, los monos tienen la característica de un niño, o sea, los niños tienen la característica de un mono, o sea, ambos. Upecha te la ñembo saraira mo allá. La iña caja tan hueá y casi ahí. Aparte de eso, oingo la oyuguaite en la caída. A la imarcante caída de hoy. Oye, voy, esa cuestión, pero yo ya fui. Oye, güey, te dejo guapo ahí, ves a más. ¿Sabes cuál es eso de la caída? Sí, pico. No, pero. El mismo tú con la caída. Hemos jugado ese yalito. Oye, voy, ningo que el primate al que más le parecemos los seres humanos justamente es a la familia o sea, que a todos los primates, ¿verdad? Todos los monos, gorila, orangután, mía. Sí, ¿no? Sí. Orangután, por ejemplo, tiene 97% de ADN humano. Sí. Sí, 97% de su ADN es del ser humano. O sea, ñande que tienen de hoy. Ñande que tienen de hoy. O sea, que en los documentales yo suelo ver los orangutanes y... Ñarandú, pues, sí, oye, por tapona. Sí, oye, por tapona, a pesar de eso lógico. Ahí se hace vida y me dice, o sea, si la foto ves en 10, oye, chécalo acá. O casi. No, ñande, yo voy telendo más. Bueno, vea entonces la historia, o sea, la leyenda, no es historia. La leyenda del el mito.
es PCP, leyenda. leyenda. ¿Cómo en el mundo o acá por la zona del Paraguay apareció la CAI? El CAIBA, ella va a aparecer, pero para llegar con la ñande hora, nada más, sin esa y te la Está media leyenda, hora. mais não bué, Mai num bué, e cá cupeu, e cá, a gente tem Chahau, Urutaú, ñande yara, caramba, bien famoso. Bueno, pero tengo en mente ahí, este músico paraguayo, debes en dúo, ya Bueno, motivo popular es hasta hoy esta música Guirafar. Guirafar, sí. Jamás la burjeta. Luis Osmer Mesa, internacionalmente conocido como Luis Alberto del Paraná. Ahuillado nada más un debe maite mi PM, entonces por ambas te que na PM mi PM ya potaba con este día, ahora muy dumí que na llevino guancha Paraguay te veru pibe, ha peñangareco que pendereje, peyuruque tapaboca, pese jamás la penderoa, ui peca uramo peca upenaño iste, ha con año metito año un dive paz y Dios y la Virgen de Cacupe nos permiten con ustedes Luis Alberto del Paraná, Guirafar, PM buena.